Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Muhtaram Al-Ustadz Ahmad Yanur dari Kalwa, beliau fa'alaihi falitafaddal mashkura. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gemet benar. Jalan-jalan ke desa Sengayam, imbah ke Sengayam lalu ke Bungkukan. Tahu lah anda kannya di mana tak? Daerah Kota Baru. Lesuah Kota Baru mana? Jalan-jalan ke desa Sengayam, habis ke Sengayam lalu ke Bungkukan. Siapa-siapa yang menjawab salam, ulun doakan mudahan salamatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innallaha witrun yuhibbul witra. Allah Ta'ala maha ganjil, silin ketujuh lawan nang ganjil. Tadi hanya dua, tadi harus tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-ghurril mayamin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh yang berhadir, bil khusus kepada yang terhormat Kepala Sekolah Madrasah Sanawiyah Al-Insani kegerangannya Desa Teratau ini beserta seluruh dewan guru yang ulun hormati, pembakal Teratau, yang ulun hormati semua yang berhadir, sabarataan hadirin hadirat, mudah-mudahan kita selalu dalam curahan rahmatnya Allah. Mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam lindungannya Allah. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita ditakdirkan Allah berkumpulan di tempat ini untuk bersama-sama basilaturrahim, bapipinanduan, bakakanalan, baiitihan. Jangan becicilingan. Bayi itihan baka kenalan bagi pinanduan malam hari ini. Alhamdulillah ulun meminandui pian meminandui ulun. Semuanya dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak lupa itu juga merupakan berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila akhir zaman. Hadirin sekalian rahimakumullah. Sebagai oleh-oleh pertemuan kita malam hari ini, marilah resapi, marilah dengarkan apakah hal ini ada pada diri kita atau kada. Kalau ternyata beberapa macam ini ada pada diri kita, berarti kita termasuk orang yang celaka. Ada 3 macam yang apabila itu ada pada diri kita, berarti kita termasuk orang mencalaka.
Satu, at-tama'. Dua, at-takabbur. Tiga, al-hasad. Ketiga-tiganya andakannya di dalam batin, andakannya di dalam hati. Manusia ada bisi hati, dan hati manusia rawan dengan penyakit. Bahkan mengobati hati, kata ulama, lebih wajib daripada mengobati awak. Awak kita garing, itu mau diobati mau kada silahkan, boleh-boleh aja. Ada orang-orang garing nang kada mau berobat, boleh, kada dia dipermasalahkan. Tapi kalau hati nambah penyakit, mau kada mau, pian wajib mengobati penyakit hati tersebut. Dan penyakit hati itu liwar banyaknya, dihimpunkan oleh ulama kita. Dari saking banyaknya penyakit hati, nang paling ganal jumlahnya ada 3 yang telah ulun sebutkan itu tadi. Satu, at-tama', bahasa Melayunya luba. Nanti lapian luba. At-tama', rakus. R-ara kah uku S. Kalau R-ara C kah uku S itu racun tikus. Ada tulisannya rakus, obat racun tikus gitu. Ini kada rakus. Rakus memiliki lalawanan zuhud. Toma' lalawanannya zuhud. Allah menyuruh kita, Rasulullah menyuruh kita izhad fid dunya. Kita disuruh zuhud di dalam dunia. Nah, lalawanan daripada zuhud yaitu rakus. Apabila manusia dihinggapi oleh sifat rakus, disinilah inya pacang tertipu. Apa pulang? Bujuri lo, bujuri. Celingit. Sifat rakus apabila ada pada diri manusia, ini menyebabkan kemaksiatan nang lain pacang digawinya. Orang narakus tupian kada peduli halal haram, kada peduli. Bila inya hendak gawinya, ngarannya kita rakus. Kada peduli halal, kada peduli haram, kada peduli syubhat. Bila inya hendak gawinya, itu orang rakus. Nah, makanya bila itu ada di dalam hati, kada mustahil seseorang menghalalkan segala macam cara. Kayak apa caranya supaya inya dapat rakus? Contoh misalnya, inya menghendaki bibinian. Contoh, tapi biniannya menolak. Tapi karena rakus, liwar hendaknya. Artinya pandangannya kada ada lagi bibinian lain pada nginto dan dihendaki. Orang tuh pegang prinsip bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Orang dipandang mana itu? Benyakah abinian lain pada nginto? Aturannya tuh kayak itu kan. Bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Lakian banyak, binian banyak lagi. Apalagi akhir zaman nih pian, jangan takutan kehabisan stok binian. Karena disebut oleh baginda Nabi, di akhir zaman mendekati kiamat, banding antara lakian dan binian 1:50. Jangan khawatir kehabisan stok. Banyak stoknya, banyak. Nah, makanya di akhir zaman ini lihat deh, kalau kita kalkulasikan malam hari ini, nang banyak hadir tuh binian toh. Coba aja hitung, nang banyak hadir binian. Ini lakian sini aja nah. Binian itu nah panjangnya nah. Ini contoh saudara nih, kalkulasinya tak banyak di mana-mana, nang banyak hadir, nang banyak orangnya binian. Di mana-mana, ini sudah akhir zaman. Nah, sehingga pian di akhir zaman itu gara-gara kebanyakan binian, disinilah terjadi apa yang disebutkan Nabi kita, ini bandingannya 1:50. Akibat kebanyakan binian, di akhir zaman banyak terjadi perzinahan. Nang paling banyak berzina itu binian, karena Al-Quran mengisyaratkan az-zaniyatu waz-zani. Tadahulu nyambat binian hanya lakian. Artinya nang banyak menggawi zina binian. Itulah di akhir zaman. Nah, untuk meminimalisir perzinahan,
mengurangi perzinahan di akhir zaman. Sebagian ulama kita berpendapat disinilah saatnya laki-laki disuruh babini ampat supaya perzinahan itu tak kurang. Jadi seikong laki-laki harus 4, seikong laki-laki harus 4, seikong harus 4. Karena kebanyakan binian. Kalau kada ke itu kena ngalih, bisa terjadi perzinahan di mana-mana. Ujar ulama kita. Masalah mengamalkan kadanya itu urusan belakangan, yang penting tahu rumusnya dulu. Jangan sarek. Udah hendak sarek. Biniku aja kada sarek. Ada buah bini itu. Ada sarek mainnya. Santai aja, nya tahu ada kisahnya ya lah. Nah, itu. Wah, di belakang lah. Nah, ini memang di akhir zaman kayak itu sudah. Makanya mon bibinian tuh kada hendak on seorang, pindahlah ke bibinian lain. Jangan kayaknya tidak ada lagi bintang selain dirimu yang bersinar terang. Wah, terlalu lebay cah. Baik. Banyaknya lagi nang lain. Nah, ini contohnya deh, inya rakus menghendaki bibinian tadi, tapi biniannya kada hendak, akhirnya menghalalkan segala macam cara. Cinta ditolak, dukun bertindak. Apa dulu datang ke dukun tak? Nah, monjok fotonya. Nih ulun dapat fotonya di Instagramnya nah. Dicetaknya, diambilnya, nah unjuknya ke dukun. Ya, nah biniannya tuh siang malam kerindangan. Nah, hiring kanan bahiring kiwa. Hiring kiwa bahiring kanan le tabaleng. Lagu nang karindangan bahari itu tahun era tahun 2000 berapa tau? Nang karindangan, lagu karindangan. Lagu Banjar bahari. Keingatan si dada bidang jar kayak itu. Lakiannya keingatan si rambut panjang. Malampir. Malampir rambut panjang. Akhirnya biniannya kalapak biniannya. Mau kada mau biniannya bahjar ulun nih asa kagadangan banget lawan si Anang tuh jar. Akhirnya biniannya mendatangi kawini ulun. Kenapa biniannya kayak itu? Otaknya kada sadar, inya sedang dalam pengaruh pelet. Dihalalkannya pelet. Kenapa maka dihalalkannya? Inya rakus. Akhirnya gawian-gawian sihir, gawian-gawian yang mendekatkan kepada kesyirikan dihalalkannya untuk dirinya. Inya kada peduli syirik, yang penting aku dapat jarnya. Ada boleh nah kayak itu. Makanya jangan rakus. Jangan rakus. Lalakian amun hendak niup binian tuh nyaman dia. Nih, asa hakon niup aja lah, ngarannya isim buduh. Lain buduh bungol lagi. Buduh bahasa Arab. Ba dal waw ha buduh. Buduh bahasa Arab kelainan buduh kita. Buduh kita ungol. Sama bahasa Arab tuh ada waw ro qop, bacaannya wariq. Wariq. Bahasa Arab warik maknanya perak. Bahasa kita warik ya nang kalacong-kalacong limuhun para. Lain kada mau sama. Ada anu warik ya anu bahasa Arab ya cincin min warik artinya dari perak. Mun urang kada tahu min warik dari wariknya mau. Belain bahasa Arab dan bahasa Indonesia. Ada di dalam kitab tuh disebut isim buduh. Isim buduh ini bila dibaca 20 kali tiupakan ke bibinian. Atau binian tiupakan ke lelakian mau ayo. Nah, ini bahaya ngene. Tapi akan dijadikan aku nyambat. Susah kan. Lalu tiup sidin nah kan. Tak hendak lalu masang di sidin nah. Nya 20 kali bacanya. Pak dikira-kiranya ini sampai sini jarnya 5 kali lagi tuntung mau mancap macam. Oh. Sidin lalu. Iya kan. Bacaannya handap Pak. Napa bacaannya? Nah, bismillahirrahmanirrahim. Buduh. Ada percaya kah? Ada jadi kan aku baca. Iya, ada antara tahun kayak aku berdusta. Ada
kamu hakon ibu hapan dusta. Tangari bujur-bujur nah bacaannya. Bacaannya kayak ini nah. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh. Nah, disuruh bujur kayak apa? Iya, ada deh. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh. La ilaha illallah. 20 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh. La ilaha illallah. Nyaman biar mengatakan. Di bujuran ada dalam kitab tahu kah? Orang manusia hagana. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh. La ilaha illallah sampai 20 kali nah. Amun nang beroko tuh nyaman tak? Sambil beroko aja. Nah, agak bulakan kukus rokonya. Tahiyatnya kukus rokonya selesai dah. Tahu lah pin artinya bodoh tuh. Bodoh itu artinya nama Allah yang menjadikan rasa benci berubah jadi cinta. Orang tuh asalnya muarlan seorang. Karena isim bodoh, nah tabulik maras nihat seorang. Nah, ya kayak itu tak aku aja maras dan nihat pian kawin aku aja. Nah, kayak itu. Ini catat bener lalagiannya bodoh aku. Ada dalam kitab apa guru? Kitab Mujarrobat. Kitab Mujarrobat Melayu tuh buka aja. Parak paampihan ada andakannya tuh. Ampun ulun bestabilo tuh. Waktu belajar bahari di stabilo pakai warna pink. Tes stabilo artinya penting tulisannya. Penting. Kado bini ulun kada kena isim bodoh. Itu murni karena hati. Oh. Bini ulun kan ada pakai isim bodoh, dasar murni karena hati gitu. Ulun kenal lon bini itu dari hati ke hati. Tuh orangnya tuh. Tuh yang kerudung apanya warnanya gitu. Ada jelas selalu. Kayaknya bercadar hirang tuh di muka tuh, bercadar hirang. Lain kerudung hirang lain. Yang kerudung sikongnya tapi bercadar hirang. Nah itu bini ulun gitu. Bini yang pertama. Besar bujur ya Pak. Binian nih juga. Santai aja nyalah santai. Begayaan tahu halaki panggaya. Ulun ini dasar panggaya orangnya, cuma jangan dianggap. Dasar panggayaan kayak apa? Inge, nah nato rakos tuh contoh rakos mahandaki binia. Itulah jadi mun dasarinya kada hendak kada usaha main nang pinas sihir macam-macam tuh kada usah. Sama bibinian mahandaki lakiannya kada hendak dimain-mainakan juga jangan kayak itulah, jangan rakus. Ada juga nang rakus hendak mendapatkan emas, tulak ke hutan bacari lubang emas bertiga lawan kawan. Sekali terdapat emas nang gonol kayak mija nih betunya, emasnya nang kayak mija nih gandalnya luar biasa gandalnya. Apa ada bayang malam berpikir memati kawan aja tak? Supaya kawan emas nang gandal ini jangan tabagi, akhirnya membunuh digawinya, tak dibunuhnya kawannya demi apa? Demi emas. Rakus biar harumnya benda makhluknya gini nih. Allah Akbar, hilang penyakit biar hilang, hirup aja hilang penyakit, hirup wujud. Orang tua hari padahkan bilanya ada sado bekanton itu hilang penyakit. Ini rejeki benar malam ini nih. Pasrah puga ini ada cara mah untuk disadu puga. Di tengah tahun ya jemacah rekor. Bicara mah dengan tuh disadu. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Biasa aja karena kayak bau kopi ya. Ini arom aja ini baunya. Ulun suah lagi tatamu sadu tuh nang imbah ranjah motor. Nang keluaran hijau lalu nak muak juga. Untuk berhadapan nang ini kan ini masih kayak baunya tuh aromanya ada khas sedikit gitu. Aroma spesial gobang.
Al-Kubangi nih bekantut nih. Allahu Akbar, rezeki bandar biar malam ini. Kucing anggura nih lalu. Hilang idenya, nya banyak nama hiut jadi hilang. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Jangan rakus hiduplah. Dia kan putih satu. Allah. Tadi misalnya tulak baca carian lubang emas depan bongkahan batunya na paling ganal malam kawan dipikirakan timbang-timbang emas nih tabagi 3 baik kumati berdua nih ranai kawan guring ya na cak suduknya mati kawan inya mengukut sorangan itu sudah lumrah terjadi dia orang rakus macam-macam dihalalkannya ini orang rakus karena inya hendak kayak itu nah mahandaki benar lawan dunia ini orang rakus. Nah sama halnya bila rakus itu sudah berikit di dalam hati maka sulit orang itu malapas harta sulit ya harta yang dititipakan Allah Ta'ala seakan-akan jadi ampunnya itu tak padahal harta ini kan titipan Tuhan tapi karena inya dihinggapi sifat rakus seakan-akan pemberian Allah itu jadi ampunnya bujur sehingga bajakat kada mau basodakoh kada mau bajakat dia kada mau juga toh sampai jar hitungannya bajakat sadar je nya pada nisabnya sampai haulnya sampai harinya dihelahnya toh artilah dihelah diakalaninya esok sahaul nih hartanya misalnya masuk nisab zakat sudah emas berapa nih segram ini ya emas berapa segram berapa banyak emas harganya berapa 8 berapa 83 85 8 84 85 bujur-bujur nah 85 84 845 kenapa kena 85 nah misalnya emas harganya 850 kita ambil nisab yang paling rendah ya 77 lah ini memang ada komanya cuma kita genepakan aja supaya nyaman menghitung 65.450 bisi duit setahun 65.450.000 masuk nisab sampai sahaul esok nih pacang bezakat hari ini diakalaninya kayak apa caranya nah 65.450.000 tadi jangan keluar apa yuk caranya belanjakannya nang duit itu tadi ada sudah tak tukarakannya ke sabida motor hilang 20 juta esok sahaul duit tuh kada cukup lagi nah jadinya selamat kada bajakat aku tapi Allah Ta'ala tahu biar kayak apa aja hendak mengakalani Allah mengerti isi hatinya karena memang inya dasar kada hendak bajakat hati bila wani mempelintir hukum Tuhan lihat ya Allah Ta'ala membalasnya kena bisa digulung oleh Allah Ta'ala hartanya hanya hati-hati bila sudah urusan zakat jangan main-main zakat, sedekah itu jangan dimain-mainkan serius kita jalankan hassinu amwalakum bis sadaqah bentengilah harta kalian dengan sedekah utamanya dengan zakat orang nambah zakat hartanya dijaga Allah dijaga daripada macam-macam dijaga walhasil dijaga oleh Allah dari perampok dari si jago merah dari banjir dan lain-lain sebagainya hassinu bentengi harta kalian hassinu amwalakum bis sadaqah bentengi harta kalian dengan zakat. Nah jangan sampai rakus itu berikit di dalam diri apabila inya berikit lalu mamalarakan ampun Allah Ta'ala. Nah makanya jar almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ jadilah hidup di dunia ini seperti tukang parkir makanya Pak Guru jar lihat tukang parkir tuh banyak bisi sepeda motor banyak bisi mobil bulikan mobilnya sebuting-sebuting kan ada sareknya tak kurheng kayak itu hidup di dunia
apapun yang diberi Allah Ta'ala, anggap ini Allah markir di wadah seorang. Kayaknya bila harta tu kadada diambil Allah Ta'ala, kurihing ngejenya. Kenapa? Oh berarti saatnya sudah sampai. Pian dititipi Allah Ta'ala piring, misalnya bisi piring di rumah, tang bebasuh pecah piringnya, jangan pemamai, jangan pemamai. Tang ini pecah piring 2 minggu pemamai, pecah piring syuting ya, anak mecahkan 2 minggu pemamai, rencanakan binian bang. Sudah pecah piring tuh perlu pemamai, hanya bersabar, kurang sabar hulu, kayak itu nah, tang pecah piring pilih bah pilih, nah sampai dah umurnya kan kayak itu. Ini kada tang gugur, anak gugur kan, yam tak, mana mata. Nah jadinya anak mak mulai bahari mata tuh sini mah yang dekat kada dia taleh kada. Kan dia sahutinya, kakak anak wah ini lain, kakak anak bahari. Kakak anak wah ini bisa nyahut pian. Ya umanya bisa nyembat itu, dasar aja anak warek ngene aja. Sahutinya atau berarti umahnya warek. Anak wah ini tahu biar dimulai sahutinya tuh bang. Makanya jangan mudil-mudil anu bersuarawan ke anak tuh, jangan aneh-aneh ya sahutinya wah ini. Nah jadi jangan sampai rakus itu ada. Anggap aja kita nih hidup nang kayak tukang parkir. Ketika dititipi mengeluarkannya nyaman karena merasa ampun orang, titipan orang. Kenapa dipalarakan ampun orang? Nah lalawanan daripada rakus ini sifat zuhud. Zuhud bukan berarti harus hidup miskin. Zuhud itu mau wae rumahnya mewah, mobilnya mewah, tetapi tidak merasa memiliki. Itu zuhud. Apalagi mundasar hidupnya seadanya, besar liwar zuhud benar. Kayak almarhum Al Habib Ali bin Ja'far Al Idrus, Batu Pahat Malaysia. Itu orangnya zuhud luar biasa. Rumahnya buruk, halus, tapi nang datang ke rumahnya beliau sekelas presiden, perdana menteri, gubernur, bubuhan pejabat-pejabat tinggi Malaysia datangnya kepada beliau. Wali-wali nang di dalam negeri maupun luar negeri datang ke rumah beliau. Rumahnya halus, buruk, orangnya zuhud luar biasa. Bahkan rumahnya beliau ditawari, maukah direhab total? Jawaban beliau, jangan, biarkan aku diam di dalam rumah sini. Itu liwar zuhudnya orangnya. Nah kita makomnya kada kayak itu kita. Walaupun rumah kita mewah silahkan, mobil mewah silahkan, tapi dalam hati anda ini titipan Allah. Jangan merasa memiliki. Nah ini sifat rakus ini jangan sampai ada. Apabila rakus ada di dalam hati, ini ciri hamba ini pacang calaka. Ini hamba ini kada baik. Makanya dalam mahfudzat itu disebut azza man qani', dzalla man tami'. Mulia orang nang qanaah, hina orang nang rakus. Itu tuh mahfudzat aja, nah hafalan-hafalan kita nah handap-handap tuh. Azza man qani', dzalla man tami'. Mulia orang yang berisi sifat qanaah, merasa cukup apa na ada, dan hina orang yang rakus aur mahandaki napa-napa aja nang hawa nafsunya hendak. Hawa nafsu itu bagamatan ma'arit pian. Kada kalau kada diarit beumuran kada maunya. Nafsu kita tuh nang kayak kakanak menyusu. Makanya kan dalam burdah tuh disebut wan nafsu ka tifli in tuhmilhu syabba'ala hubbir radha'i wa in taftimhu yanfatimi fasrif hawaha wa hadir an tuwalliyahu innal hawa matawalla yusmi aw yasimi. Wan nafsu katifil, nafsu tuh kayak kakanak halus. Gawiannya apa? Hubbir radha, ketujuh menyusu. Kakanak halus tuh menyusu sampai 2 tahun. Al-Quran membatasi cuma sampai 2 tahun. Lebih pada 2 tahun jangan. Macal orang tuh habari. Bila kakanak tuh nyusu lebih pada 2 tahun, katakan hak gandalnya jarang pintar, nakal pak ianya. Nang nyusu ada 3 tahun nyusu masih lan umat. Cuma mau hali banyunya keluar. Sampai 3 tahun, ayo masih menyusu. Sebelum 2 tahun tuh, nah detik-detik mendekati 2 tahun tuh sedang diampihi. Makanya kan orang tua bahari macam-macam pituanya tuh ada mangginta segusi anak pakai kacip. Tahu lah kacip? Anak oh ini udah tahu di kacip. Kacip, tahu lah kacip? Lain kicap.
Kacip. Kacip itu gasan menggunting pinang. Orang menginang, itu kan pinang tuh karas, nah manatak pinang tuh kerkop ya, itu kacip ngarannya. Nah kacip lah nangges orang menginang. Nah tuh gintasakan orang ka muntongnya kakanak. Biasanya imbah digintasnya itu ampih nyusuk. Tapi tua orang bahari. Wah ini ngalih cari kacip na menginang, tapi ada lagi. Bahari orang Tuhan aku cur mahabong. Di sini na muntong tuh bila no gigi mahabong kayak imbah nginum darah. Orang Tuhan bahari. Kuat gigi orang menginang tuh kuat, sapat-sapat kalat-kalat ingohnya. Nah, itu kan anu pinang. Kalau kadadengin tuh biasanya ganti orang pakai nang lain. Cuma ngarannya kakanak macal tuh pian bah ada-ada aja. Pakai kacip kada mampan, kasai umanya balsem da pintil susune. Nah dikasai balsem utur galigah pulang. Makasai nih. Iya nya anak mahingot dulu na mencium. Asa ada bau balsam, nah jam ambil tisu, nah malap. Pintar kakanaknya, dirasa-rasanya pindah habis, unyut, nyampun umanya pulang. Sadang aja umanya anak poni balsam sudah guru minyak angin sudah, macam-macam diandaki sampai diandaki nang pahit-pahit, diandaki nang kalat-kalat nang kaya panawar sampai dikasayakan. Tatap mahingot asa bau pahit pusutnya, kucuknya pulang. Kayak apa gini jar maampihi ada ulang tatamu bibini nang kayak itu. Toh ada guru aja minyak angin, balsam macam-macam diandaki kak puting susu nih tetap dikunyotnya. Di mapajar bari ipang banyo jar. Kan bari iya. Ada lapah-lapah ada biasanya Fatihah wara. Fatihah wara cuma beniat ya Allah baca Fatihah ditiupakan ke banyu jadikan banyu ini lebih pahit, lebih padas, lebih sadis daripada nang sadis-sadis. Banyu bentuknya banyu tapi berubah jadi pahit ya. Tak kesayakan umanya ke susu. Ya. Mengunyut asa kada nyaman rasa. Ampeh mulai hari itu ampeh ninen, peh ninen. Langsung ampeh ninen jadinya. Udah banyu putih warabian. Ada itu kekuatan kehebatan suratul Fatihah itu luar biasa. Tergantung niat. Kan langsung ampih nenen jadinya. Abahnya nang rampih nenen lo arah ya. Nah jabahnya ampeh deh kau yang nantu apa lagi giliran. Layawan ya. Allahu Akbar. Nah jadi hidup nih jangan rakus biar jam 11 kurang 10 menit. Belum lagi hanya syuting, tadi kan 3 tadi. Hanya syuting. Yang kedua, kada boleh ada pada diri kita at-takabbur, sombong. Kada boleh dalam hati ada sombong. Apa arti sombong? Sombong itu menurut Imam Ghazali batrul haqqi wa ghamtun nas. Batrul haq menolak kebenaran, ghamtun nas meremehkan kepada manusia. Itu sombong. Bila dua ini ada berarti sombong. Batrul haq ini menolak kebenaran. Bila dipadahi orang mengaras. Itu orang sombong. Itu aja orang sombong tuh. Pasti jawab daripada bini itu misalnya dipadahi oleh laki. Namanya baik dah laki ini madahi nah berduaan. Namanya jangan kayak itu namanya. Ini dilarang oleh agama. Sarah kowe. Aku Khadijah mati sakubur. Sombong. Kenapa? Kebenaran ditolak oleh hatinya. Batrul haq berarti sombong dalam hati ada. Sama penyakit-penyakit lain gitu juga. Ingat jurang pian awak tuha sudah. Umur 40 lebih sudah lampu kuning. Jangan lagi panimbak buntut. Jangan lagi masang dado. Jangan lagi nang kakak itu toh. Ikam siapa aja? Aku anaknya Adul gitu. Kecil anak siapa? Ikam siapa bang? Jujur ya jawab anaknya Adul. Umur berapa umur? Aku 45 ada umur tahukah? Ikam berapa? Ulun pamaneh nyar salawe. Kakak anak jangan berbisa madahi orang Tuhan. Nang Tuhan lebih banyak makan uyah daripada nang ano. Ano pamaneh aja kebanyakan makan uyah bengkak gusi biar. Apok liur sahutinya. Mahir bener. Sombong. Batrul haq. Nah orang sombong tuh kayak itu menolak kepada kebenaran, dipadahi pasti melawan. Itu orang sombong.
Yang kedua cirinya sombong, ghamtun nas, menghina kepada manusia. Manusia tuh dihinanya, seakan-akan inya jeneng paharatnya sorangan. Baparak lawan orang misalnya. Orang ini rahatan baca Quran kah, rahatan menyunat kah? Wah, kisah para jin ya menyunat. Situ kada tahu belum aku nih. Aku bujur tahukah kada sahabat tampai menyunat tuh. Aku di rumah 1000 rakaat semalaman. Situ hanya 4 rakaat, 10 rakaat. Pina ungah benar muhan. Nina 1000 tiap malam. Mohon hebat. Jadi na 10 nih ya Allah jerhati. Hanya hari ini aku sembahyang nanti dan maha apa. Siannya orang lah meremehkan orang lain ya. Sama dalam hal ilmu kayak itu. Oh cetek guru si anu teh ilmunya. Guru si anu teh ilmunya cuma sehujung kuku kada papanya, ada berbandingannya lawan aku. Umay, seorang gin sedikit juga bisa ilmu. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Tuhan mau unjuki ilmu tuh sedikit benar, qalilan pakai isim nakirah, liwar dikitnya. Kenapa? Hendak disumbungkan. Ayo, nama-nama para alim angkat tangan nah. Angkat tangan. Ulun nakoni syuting pertanyaan aja, hitung bulu katiak pian berapa? Bujur-bujur alim jawab. Nyata ada angkat tangan. Berapa bulu katiak jumlahnya? Nah, hamleh. Ya pasti nah hamleh jawabannya. Jangan beberapa alim, jangan wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Di atas nang alim masih ada lagi nang alim. Di atas nang alim masih ada nang alim. Ada orang alim, ada lagi gurunya yang lebih alim. Di atas gurunya ada lagi nang alim. Nang alim sampai Nabi Muhammad. Di atas Nabi Muhammad ada Allah yang paling alim. Nah, wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Di atas nang alim masih ada alim. Pepatahnya di atas langit masih ada langit. Jangan hendak sombong, biar. Jangan hendak baungah-ungah, belajar tawaduk aja. Belajar merendahkan diri. Jangan hendak sombong. Jangan kisah wadai itu baungahan tuh ya tata. Wadai nang bulukik. Ibu apa bulukik? Yang apa orang nyebat nang? Pokoknya ada nang kik ngento nah. Itu kan harat kalau potongannya nang kayak dilelang tadi tuh bulukik harat potongannya. Ada wadai sarang samut nang beluang-luang kan harat tuh. Wadainya, lomba ini bertiga. Bulukik tadi, sarang samut, lawan pais. Lomba nih, pais apalah pais. Melihat orang kada kawa apa pundut lawan daun. Nah aja bulukik, kau nyata kalah pais saya dah. Aku lagi bersaing lawan sarang samut. Ya sarang samut, aku nih wadai na ajaib. Dimasak-masak tapi ada rongga-rongga halus kayak sarang samut. Kan ajaib aku nih, berlubang-lubang kayak itu. Ikam apa ada bahias sang kayak Tuhan. Dah kita hadang dewan juri aja sudah menilai. Jar wadai nih, pandiran wadai. Tadi tuh gini pandir berapa dah aku nih harganya aja wadai. Bepandiran sekalinya bayar pas lomba. Nah dewan juri hendak catat dah. Bulukik pacang juara 1. Sarang samut pacang juara 2. Si pais juara paampihan. Itu memang kayak itu sudah rumusnya karena bulukik harat lembut rasanya luar biasa. Sekalinya bayah hendak lomba angin liwar darasnya dabu tarabangan. Nah dabu wah angin daras dabu bulukik hibak lawan dabu sarang samut hibak lawan dabu akhirnya beretaan kada bungas lagi maka dewan juri merubah keputusannya karena ini yang terjadi keputusan kami balik. Juara 1 wadai pais karena satu-satunya wadai nang berasih inya babungkus biar han pais tawaduk aja orangnya akhirnya jadi pemenang. Man tawadhu'a rafa'ahullah, siapa merendahkan diri diangkat Allah. Pais merendah diri ya pais ya aku nih daripada warabat bertanding ngabulkan hajat pembegal mekel panjuruh bertanding ayo aja pais ini pangkabisaanku sudah nah kadawani aku bepandir bulukik harat pandir sarang samut harat pandir aku ke ini pang pais sudah nasib aja bang maka sudah nang di bulun-bulun orang buat orang dalam apa ngarannya nih daun dijaret orang pulang sian aku pais ke ini pang keadaan kok pas kebelujuran angin daras harau pais juara 1. Kawala bulukik mangkat derajat seorang kehendak tuh seorang paharatnya kada kawa pais namanang baya dibuka sing langkaran paisnya kancang paisnya lamah pulang pais beting kada rigi makan
Ngapai pahaberen. Betak buka mamah sakali mentak kue di ukang. Mana patah gigi palsu mau kang Pais. Ayo betul Pais kada harat ulahannya gitu. Pais tuh nang harat ulahannya nang kancang, merekah kayak itu kan kancang tapi lemah. Nah itu nah harat cilai. Dengar kata telinga. Allahumma shalli ala Muhammad. Han belajar jangan sombong. Nya banyak penyebab sombong ini banyak banget, bisa karena ilmu, bisa karena banyak bisi amalan, bisa karena kasugihan, karena kecantikan atau ketampanan, karena keturunan orang mulia, karena kajagawan, karena banyak pengikut. Itu yang dihimpun oleh Imam Nawawi Al-Bantani dalam kitab Syarah Maragil Ubudiyah. 7 penyebab manusia bisa sombong. Alim, merasa banyak beribadat, sugih, tampan atau cantik, keturunan orang mulia, jagau, banyak pengikut. 7 macam tuh bisa maulah orang sombong. Apalagi yang jagau tuh, dasar sombong terus mandir aja. Yang jagau tuh, sedikit salah tampar terus. Kadapat orang tampar, orang hendak nampar orang, jagau bang, jagau sih. Pokoknya bila orang pindah macam-macam, hantam nih ya. Saya ingat hana hantam, karena di kampung sidinnya penjagaunya, bajunya di bahu terus di suhu buruk. Orang bisi ilmu kayak itu ada kau muruk baju pian, panas awaknya. Jadi baju itu di bahu aja bandak. Di bahu terus bandak, jagau. Karena salah sedikit, hantam kah? Itu terus tak. Ya orang rancak sombong nang kakak itu tuh. Cuma hati-hati, wa fauqa kulli dzi ilmin alim tadi. Di atas langit masih ada langit. Di atas nan jagau ada lagi naharat. Ina mustih gentel-gentel golok ke tangan. Gentel kayak itu. Ini harus gratis gorengan aja. Harus gratis. Kalau enggak nih coba lihat. Tangan saya apa nih namanya nih? Apa bahasa Indonesianya ini? Saya gentel kayak itu lah. Apa ya bahasa Indonesia gentel ini apa ya? Hah? Gentel ini apa bahasa Indonesia? Saya gores-gores, saya apa ini nih? Sabit. Kalau gorok tuh yang di pohon gulus inilah. Ini gentel-gentel lah bahasanya sudah lah gitu lah. Gentel-gentel gitu sudah selesai. Kamu berani sama saya? Kalau nggak gratiskan kue ini, saya coba lihat saya gentel-gentel tangan saya. Bahasa Indonesia dan camoh ya kayaknya nih. Sekolah mah alang-alang. Coba kamu lihat, tangan saja saya gentel-gentel. Apalagi kamu, cetek, cemen kamu itu. Sekalinya diangsuli oleh tukang jual gorengan. Nah, ini balik tempe, balik wadai, pakai tangan. Bayang melihat nang itu, berpikir kawan. Ada jadi hendak gentel, jurang minyak nang panas saja baliknya. Nah, bau duh pulang di minyak. Pikir musuh. Mau tanding mas ya? Enggak mas, saya bayar. Kan hapok liur. Makanya aja wani-wani nampayakan kejagauan tuh. Nah ada saatnya hayam jagau tuh betampai, jangan betampai terus. Menwani di berumahan habis saung jangan hendak ke kampung orang. Kalau kok hayam berumahan wara, orang saungannya betul orang hayam internasional udah. Hayam siapa dilawan nih ngarannya aja hayam McTyson. Saking manang terus bila besaung, seorang hayam berumahan. Nak melawan orang, tawakan orang wara, kayak itu. Nah, belajar jadi orang tawadhu, yang tawadhu merendah aja merendah. Nah paling rancak dia lah sombong binian nih. Aku pulang je binian. Tahu nyata barungkan nak. Merasa pambungasnya. Nah itu tuh rancak tuh. Sombong banget kawan. Hanya ram kawan naik mandi. Aku hanya tontong mandi aja kawan. Hah? Hanya mandi lekam ya. Ayo pelihatan gua kada mandi kamu nih. Anja kawan ya Allah, aku hanya mandi, padahal kada mandi. Saking sombongnya bibini ini nih. Belum lagi dalam berpakaian tuh, bila sudah tampil di orang banyak, di yasinan kah, di majelis kah, di tablik akbar kah. Mata tuh pina sinis saja maitihi orang.
higa mah higa tuh kilar lirik ke higa metihi karudong kawan itihi seekong nek 55.000 ini harganya. Malah sampun seorang kan si sesa. Berapa jal harganya si sesa? Berapa juta? Hah? Udah tahu disuruh nukar kah? Mbak, di hendak masan kah? Kena ulut ngirim makan ke sini. Larang pian harganya. Wah, mirip ternama si sesa tulisannya. Itu ada tulisannya si sesa. Larang biaya maitihi kehiga. Ya. 60.000 awi juga gini deh kurang aja nanti dihina tuh la ilaha illallah apalagi sampai baungah ya baungah aku buhannya aja kadempang beparagah lah ya mengkarudung nangka itu kulah lap lantai warai ya nanti higa nih kada kisah hati hancurnya nah berkeping-keping hancur dalam hati sidin aku aja sidin kada depang mahandaki nasib nang kayak ini cuma ngaran takdir tapalaki orang susah ikam jesidin manya anuai kada tahu bang lalaki ke bini ke anak lah tahu jangan tahu pada laki nyotoh nyembet masa umanya anuai jar kamu tuh pemuntungan dijaga sedikit lah kita nih bisi rasa aku nih hancur hati tahu kan hancur lagu Olga hancur lagi hatiku tahu kan jaga pangpuntung jangan dihina aku bisi laki susah siapa ada ulihan laki kau sehari itu paling bersih 30.000 itu kan belum dipotong nukar pakai data kesian aja laki ya Allah disuruh nukarkan pakai data maka paket XL larang bener bian nah 8 GB ada 40.000 karena mayo tautang aja bini kami ganal pasak daripada tihang ikam nyaman naik laki begawi bara batu bang bareng nggak nyambet kenapa ikam nyaman naik laki begawi bara batu aja gaji kira kisah duit kada kawadahan sekali aja tanda tangan 10 juta keluar ampun mau kau nyaman kami jurang 30.000 juta hutang masih kayak apa laki hendak nukarkan karudung berjuta-juta kada kawa nang salawi ini kan syukur juga karudung untung kada nang cawat kada ke kepala mau sidin sudah aku jasidin sekali lagi dia sinan tatatay aku nang kayak ini kupang-upakan gangan kamuhan kan mau kada sidin tuh mahir sombong pandir jangan mumpian bus bungas penampilan harat disyukuri jangan disumbungakan ingatakan bian satu caranya menyembuhkan penyakit sombong ingatakan asal kejadian pian datang di mana? Adakah bahari lahir udah bakarudong? Angkat tangan lahir bakarudong adalah? Ada guru aja, ulun guru aja. Kayak apa kisahnya? Sangat jauh ingat macam salawar. Lu bakal ada tahu sampai tirang apa? Berdasar kayak itu kisahnya kayak apa? Kas parutnya liwar sakitnya pian dah hendak berenak bidan kada detap nó mencol diingat lagi pas dahulu anak nunjul kayak itu kisah aja bang lo kuah pian percaya aja sama pada hungang ini jangan jadi sensor aja bang ini nek iya ada bapak astagfirullah hilap lagi napa ada apa aja aku nyampe bakarudung wara lahir bakarudung kan kada apa kada ada istilah nang macam-macam ada kan adalah lahir tak bawa harta kada ada nang dibawa napa-napa kalau pang tangan begenggaman tuh bawa intan di dalam ada lahir begigi aja kada ayo sudah nanggonol bagus gigi tersusun rapi takurihing bungas kawan nangka itu tuh penampilan sombong sekalinya ingatakan pang bahari adalah bagigi ingatakan tuh bahari syukur juga lah Allah Ta'ala melahirkan kakanak tuh kada bagigi jangan nyampe gigi pian ada kau bayangkan ulun umanya menyusui itu kayak apa maka kakanak ini kada bakal lain lawan menentuhan di bagigi bisa makalannya
Amun kakak anak pian begigi ya Allah bisa jadi kau bayangkan aku Allahumma salli ala Muhammad. Ini nyanyok juga jam 11 sudah hari tahu kan. Allahu Akbar. Pihan lah. Kan belum je biniannya nagih napa. Ngatakan pang lahir bahari adalah tabawaan napa-napa. Dada lahir kadada babawaan napa-napa, lahir batil lanjang bersimbah darah. Ingatakan to asal kejadian. Wayah ini sugih, wayah ini bungas, wayah ini alim, wayah ini jagau, wayah ini mulia. Ingatakan bahari berataan dada bisik. Lahir bungol, kuat kada, napa-napa kada bisa, bisi harta kadada, kabungasan kada kalehatan. Pikirakan pang bahari, aku ni bahari hina. Apa nang sombongkan? Pikirkan gitu insya Allah mau ampeh biar. Pikirkan asal mula kejadian. Keluarnya di tempat mana? Masuknya di tempat hina, keluar di tempat hina. Bayangkan tuh biar. Keluarnya di tempat nang hina, di wadah najis. Keluarnya di wadah najis. Makanya ditihi. Pas saja lah. Okay. Alhamdulillah pas. Saya alhamdulillah, okay. Alhamdulillah bungas Presiden. Alhamdulillah. Bapaknya sini nyata-nyata bersurban udah. Momen di sini bersurban di HP buku piah nah lain tuh HP. Enggak, udah boleh. Nah, sama aja sih Den, udah boleh kita menghina manusia. Kita sama aja sih Den pada datangnya di tempat situ. Itu kata-kata hikmah. Terus terakhir. Yang ketiga, jangan sampai ada dalam hati kita al-hasad, penyakit dengki. Jangan sampai dalam hati kita ada penyakit dengki. Apa artinya dengki yo? Dengki itu pian. Artinya dengki bila melihat orang lain dapat nikmat sarik, bila melihat orang lain dapat musibah arai. Itu dengki toh. Dengki. Ngarannya dengki itu. Nah, kenapa dicabut? Kok ada suara lagi yang dicabut? Ano, pasang akan. Gigir kena orang dicabut enggak. Tuh ano mang rapatakan mang. Tuh kada rapak ento. Nyarap kada rapak kada nyaman. Rapak ada. Ada rapak. Nah ya tuh. Hasad tuh dengki. Melihat orang lain dapat nikmat sarek ya. Tapi bila melihat orang lain dapat musibah, bahagia benar. Bahagia banget. Lihat orang lain nukar sepeda motor gernum aja kan. Sepeda motor aja ditukar. Mana-mana kamu ngokot duit. Orang ngapina lapah becari nyaha sepeda motor aja diganti-ganti. Cari sudah dengar orang rabah aja sepeda motor. Han ya. Pok tuh liar. Mahir aja. Mahir aja sombong aja bang. Mana ada orang sombong inya nang sarek. Orang dengki biar. Makanya satu aja di dunia ini nang kada kawa disenangkan satu aja. Semua orang bisa kita senangkan. Semua orang bisa kita bahagiakan kecuali satu yang tidak bisa bahagia, orang yang dengki kepada kita. Bagaimanapun baiknya kita dengan dia, bagaimanapun hebatnya kita mengambil hatinya, tetap inya kada bahagia lawan kita. Karena dalam hatinya tertanam sifat dengki. Kayak apa aja orang lain katuju lawan inya tetap sarik lawan kita. Lawan orang itu toh. Orang ketujuan lawan orang itu, dan nya ada tetap inya sarik lawan orang itu. Inya dalam hatinya sudah ada bibit-bibit dengki. Satu aja nang kada kawa kita bahagiakan seikung tu aja. Nang lain bisa kita bahagiakan. Kita bari itu, kita bari ini bisa bahagia semuanya. Cuma orang nang dengki kada kawa dibahagiakan. Makanya pian monta tamu orang dengki, ngalih benar hidup. Cuma kada kawa ada rumus dunia. Pasti ada nang mendengki. Apapun profesi kita, bagaimanapun keadaan kita, ada aja nang kada ketujuh. Ada pian. Sekelas para ulama, sekelas para wali, nang nyata-nyata gawian mereka baik, ada aja nang muar lawan buan sidin.
Ada aja. Aku aja kadang beberapa aku ada ketujuh laluan guru ngentok. Sudah lumrah. Nggak kayak itu. Bahkan nggak ada ketujuh tuh kadang-kadang orang Parak. Orang Parak karena Nabi itu rumahnya Parakan lawan Abu Jahal. Abu Jahal nampalin gak ada ketujuh lawan Rasulullah. Nah kayak itu tuh. Jadi harap maklum aja, bokur heng aja, buat tertawa aja. Berapa banyak orang yang membenci engkau, masih banyak orang yang mencintai engkau. Pegang prinsip kayak itu. Jadi hidup di dunia ini himong terus. Ada perlu susah. Ajar almarhum Guru Zuhdi, di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Itu lagu kakanak tapi pengamalan orang tasawuf. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Kada ada sadeh. Kenapa? Orang mikirakan ini berataan gawian Tuhan. Paham aja, jadi buku rihing ada tapi abut marah orang tetangga kok gitu sih. Marah abut mikirakan kita biar inya mati dalam keabutan inya seorang. Kita gawi ampun kita seorang, ada bandanya tukar. Ada nang kayak ini tukar, kalau perlu panasi sekali. Mau inya aja mau urusi kita. Inya terus mau urusi kita nih. Napa-napakah ada aja urusannya lawan kita. Panasi sekali, lo kok mau mati? Ada baik pangentolah, itu kada disuruh ngento. Daripada aja ngento. Sekali nang itu lihat orang ke sini motor amok. Lihat orang nukar motor sakit kepala. Lihat orang nukar helikopter ya mati langsung tuh. Orang dangki ngarannya. Dangki aja hidup orang aja dipikirakan. Orang dangki. Lawan orang dangki ini pian cacarian banget penyakitnya seorang tuh cacarian. Di mana ada kesalahan seorang sedikit itu diungkit-ungkit oleh mereka. Orang dengki itu kayak itu mencari-cari kesalahan musuh, mencari-cari kesalahan orang yang didengkiinya. Tuh dicari banget, ada sedikit aja tersalah, dung langsung dinaikkan. Aib orang nah halus tuh kelihatan benar. Makanya adalah rumah irama madahi aib manusia tuh nah. Mana manusia yang ketujuh melihat aib orang. Lihat semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Oh keterlaluan. Samut seberang laut melihat dia, gajah di hingga mata ya kada melihat, karena gajahnya bandak hingga mata lo kadep, lo kada melihat lagi ya. Kuring saurang kada melihat, kuring orang sedikit diwawak ke hulu ke hilir. Sudah kuring saurang tabula lek ya kada sadar diri. Bila tiga macam ini ada dalam diri, ini cirinya calaka, rakus, sombong, dangki. Bila ini ada cirinya calaka, maka ini harus dibuang jauh-jauh supaya hati kita bersih. Hingga sini naulun sampaikan, mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya. Berkat kita berkumpulan, dosa-dosa kita dihapus Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kabulkan semua hajat kita, hajat dunia, hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.